Sai sính păng hư, lông pha lông tu tơ pay păng. Văn mà lông thế gian pay bi ta đô nọ, văn pay lươn thong lươn. Bươn pay ban thong ban, khâu bóc báu li tàn. Màn cái báu li chong, thong linh báu ta hên ta hiẻo lô nọ. Dí bữa nơng dơ nây cũng là la, bữa nơng cũng là đó nọ. Bữa na lô cũng là bữa nơng. Bữa nơng cũng là bữa nơng, chả mai bữa nơng đi nàng chạy. Bữa na mương phá lô nọ. Ta yêu phá lô, qua đây Sính ban hư, ban lông lông tu tơ pay pang. Văn lông thế gian pay việc lô nọ. Ôi, hao hinh khâu chết nao lục cơ quan. Hao quang khâu chết đang lục dọc lô nọ. Hao hinh khâu chết nao báu phủ. Hao quang khâu chum su báu nuộc da nọ. Hao hinh khâu chum nao phung lù. Hao quang khâu chum su phú quý lô nọ. Thế này cũng là mai mư lục, mai mư da, mai mư lục chung máu khăm máu lươn quan, phủ máu khăm máu lai lẻ lươn chương lô nọ. Máu này dú tông phá vạn lông lô. Dú câu đồng gì sính, sính tha sính vạn hư lô nọ, vạn lông tu tơ pay pang. Vạn lông thế gian pay việc lô nọ. Dí dơ nây bữa nơng máu khăm khâu chum nao lục quan. Máu là khâu chum đá cương dọ cư lô nọ. Máu khăm khâu chum nao báu phủ nao. Nọ, ôi, hao quang khâu chum su báu nuộc nao nơ. Hao hinh khâu chum nao phung lù. Hao quang khâu chum su phú quý lô nọ. Tiên phân dâu thế kẻ liêu mương. Tiên phân quan phút vuông hà liêu bản lô nọ. Phủ căm đuôi tam bảo lô nọ, kê tam bảo lông hưa. Phủ phép dú mương nưa lông hô lô nọ, mai mư lục, mai mư đuôi chứng đủ quê đuôi quần dặm. Phủ căm đuôi thái sinh ca. Phủ phép dú mương nưa lông hô. Phủ dặm hô lô nọ, đi cái điều đường. Biển phân quan luông liễu bản, lô nọ, căn nóng phép bầu thần. Căn lòng phủ báu chong lỏ nọ, phản căn băn kim tiện báu thơng. Phản căn băn kim cung báu chong, pháp bá đăng tín phúc châu thần. Căm mà đăng tín bấn châu thoi, báu tính bật tính cay nan khăn. Báu tính eng khó khăn nan hay, tính tính bác thầy quan. Tính tính khảo tính bám lượn trượng lỏ. Pé nảy dí khân chướng dí lông la, dí pay chướng dí tiẻo cha nọ, pay chướng khân táo pa lỏ, ngoặc ná khân lẻ táo thầy. Chớ nảy keng đang mưa táo cháu táo chướng lỏ nọ, lượn thầy đang chang lỏ. Văn thong khó tham tó là ba quan, lượn thầy tăng chang tăng. Văn thong bang tham bang sôi mà, dí khân chướng dí lông, dí pay chướng dí tiẻo, hất bút lẻo thu khảo, hất táo lẻo thu thim. Văn hại chăng mi minh mi trực, hất bút báu thu khảo báu an, hất táo báu thu bang báu chinh, lâu nảy lâu có phúc tu nam. Pang nảy pang câu an tu thế lỏ nọ, têm lễ dụ lăng mã chướng mưa, têm lễ dụ lăng lư lăng luống chướng khân, quân dơi ơi quân giang, quân hạp ơi quân hạp, ọc chang cá tiên pang, ọc cá chang lươn chép lễ, quyền thứ đó cân bé cá, quyền xếp bé cân hàm. Pó thon, thon báu đảy pó nghiến, pó chép lỏ nọ. Ta nhà chép au cha lươn châu mà nọ, đoạt au lâu lươn quan. Têm au pang lục lan pang cha tham khân lỏ nọ. Chép au tham mà cay cá, têm au hả cay sôi. Đoạt au tăng nong đối nhau mà cả, chép au lâu pan. Chép au cha lâu chấm pan khân lỏ nọ. Chép au tăng bấm bánh kẹo qua, tăng cua chính mưa bay, tăng cua cháy mưa biểu. Đoạt au tham cay khả, chép au hả cay sôi, chép au cay tăng tua. Đoạt tăng khâu nua tăng pan lỏ nọ. Đoạt au cũng là tham phúc mã mưa quen. Hả thao chén mưa hỏi, gió khân hỏi nà nhà. Và khân hỏi nà hám nà đăm, tăng khâu thao luông ly. Vì khâu va luông cọp lỏ nọ, khâu thao mưa khôn luông quắc phá, khâu thao mưa liêng mã lươn quan, mưa khôn luông lẻ lươn á đăm chê nà. Loa đau cũng là kích lẩu va lỏ nọ. Lẩu kỳ lẩu hả lỏ nọ, lẩu tăng hả, tụ mau dưới tha quang, tăng mau lăng thủ đó, lẩu dạo bộ mưa, chếp tăng dạo cửa mưa bộ mưa, phu dạo nhi đàn, mưa đẹp bộ sáng xiên tị lỏ nọ. Dí loạt au tăng pó pắn kẻ cúm phăn lỏ, pó cay đăm cúm mình đa nọ, loạt au móc bàn phải, chếp au dai bàn vang lỏ, loạt au tôi móc vá lỏ, thả móc mình móc mũ móc ki móc hàn chi nà. Dí loạt au pắn cay mưa dai bàn, bấm bàn mưa dai ki dai hàn lỏ nọ. Chếp au tăng cốc quay mưa chúc đin đầy lục mảy mưa cháy đin mát, nở bút nhót thong nhót mẻng lên báu cắt chai nón lai báu cắt cốc tăng phi khắm tên leng tăng phi đen cúng mũ lỏ nọ. Pé nì loạt au cúng tôi câu vá khả câu mình câu mũ câu ki câu hàn. Dạ nọ, loạt au cúng lên mà hương, loạt au đến đúng đường, chếp au hương đúng chói, loạt au tông lục mó, chếp au lốc chén đồ nọ, loạt au cúng là tha mà xiên mà, chếp au hả xiên quần, mà lỡ thầy lọn buồn, quần à lỡ thầy leo tưng tụ lỏ nọ, tốc phu đảy cắm mẹ cờ già, tốc quạt đảy cắm tầm, khuyên khuyên câu hóm kim hóm gần thấy khóa lỏ nọ. Lê bớt chướng têm đó lô. Khỏ kiêng mà nó làm chép léo, chép à tủ, dà nó giờ nay tàu khấn tháp à chóng thửa khẩu đang mà. Tang thửa năng khuôn dăm pá dọc, thông thi đuột à dấu khuôn à, một thi đen à dấu kèng. Đắt lễ thông thi thuột chăng pèng. Cày khăn pang khát thông thi theng chăng quỷ lô nó. Lê bớt chướng têm đó dà. Khỏ kiêng mà nó làm chép léo, chép à tủ, lô nó ca đám à kí nằm theo chướng khân tang à đi. Nó cang đăm kin chả theo thế mưa bị lục lan đặc năm trong bà. Lục lan khai cha mưa ta ta đăm. Không cần chữ hương này, cần chữ lập nữa, cần chữ hương, cần chữ tăng nặng của nó trong đấy. Ê, này giờ này cũng lai mai mưa lục mai mưa già. Nó mai mưa lục trưởng thủ bương nâng cũng là bé này trưởng nữ có bà thủ trưởng má lươn quan. Thủ lên này cả bá quảng thầy phú chỉ hám mà phan hám. Nó cũng lục giót đừng lươn. Hao nó cũng mà giam hương dù ca. Nó cũng lục giót lục à dày. Hao nó cũng mà lục thầy lục thơ. Bắt tình trạng tham cái. Trước mà lộc lòng sọc báu khao lộc. Và quang lông dầu dao cang lông khao pên khâu cá ba nắm đây kim. Khao pên kim cá ba ngân át quý phía quý yu phi là giờ phi đây quý tha. Tham bay. Chướng đây lông đây, chướng đây theo xin lấy khâu lông đăng. Và con khâu lông thơ lô nào phi có báu khâu phạt. Ta có báu khâu áp liều pháp ma tổ, tiểu eo pháp ma tổ, lông đây chướng đây theo lô. Tong teng pa tong teng, tong teng, teng tong lo lo lo. Tong teng qua pi ngò mau dầu. Tong teng qua pi mùi thi na ta lo lo. Tong teng pa tong teng, tong teng, teng tong lo lo lo. Tong teng qua pi ngò phân qua lần thân ti thời lo lo. Tong teng pa tong teng. Tong teng khân kha lo nhan nhan. Teng mưa kha. Khân kha lo lê cải tang. Cải lê tấn lo phua đăm lươn. Đổ khương đăm mà tang đổ nó. Đăm cho chồng bạc cha ba thính đổ nó. Tăng lươn đăm mà lươn hàm. Đăm mà lươn quan lươn trưởng đổ nó. Lươn lô cốc ca mẹ ba. Lô bơ nắng phi châu, lô câu phi thầy, lô phi châu phi trưởng lô lô, tăng phong mà tam an, luông cha lươn trưởng lô lô. Lô pá tưa hong, mưa lô chong tưa khuăn. Mưa đảy lô ăn khay đinh lô nong, đinh lô nong đảy tưa hương. Khuăn cẳng a chương đen lô nong, khuăn pá nong đảy pán chang. Khuăn cẳng a pán lô nong, khuăn cặc nong đảy hại ba. Khuăn cặc a hại đọc lô nong, đinh leo lô a te pay. Leo lô te tam te qua ya nong, đinh lô pe ra lô mưa. Tơn leo lô te tam te qua lô nong. Lươn chương a qua phiên phốc may a bạc. Qua phiên phác may đảy mon. Qua khop a chong may ma lô nong. Qua phiên a phúc nả nưa lô nong. Qua hang a thưa te ma nang. Qua chong a tăng ti kha. Qua bấm a hương bấm ba thay cuốn lô nong. Chạy chạy thảo gió mà đuổi nó. Dê lô qua ba ọc phung tây thong thế cà quan hép ba nói thong hà tù. Phung chào a bang tao quân vua bếp lô, phung vua bếp hai a dòng. Ông thô công hai bờ, quan kin a đượt nửa phay. Quan kin a đây con a tan, dù lăng a ma thầy tam. Dù lăng a lơ thầy tam. Ba tu thế ba ba, ba tu ba ba lan ba chia lô nô. Của tua thế khẩu quen lô. Nô, chen lục a lan ba a cha khẩu nô. Đây, của cái cung a vâng. Đây kim a ngân cung hộ. Thông minh a ma theo qua na lô. Đa khoan a ma theo thầy theo trường. Hảo di khoan ma, hảo di khoan ma. Chương so minh ma văn lô. Thầy so văn ma chom cần kin a cắn theo năng. Chương tha chương khửn tam lô. Cần kin a cắn theo doan. Thầy thăng thầy tam tam khửn lo lô lo. Lứa na thầy thai lê a khửn không đai ya. Hai lứa khửn không mơ lô nọ. Khửn thầy a ốc pác a tu khâu ốc ơ ya. Ốc khó ra sóc pay ma. Ốc lai kha bới bới lô. Ốc cu lê khử ca dê. Ốc hua té ca dê lô. Ơ chá đa chó tú ai lô. Ngó tai khử then mon lô. Chật chó ốc nao a đét a, đét chó ốc nao.